Ok, nú á teisla skúla, nú á teisla skúla. Vestu hana. Það eru rekord. Rekordin næg, samt, þú veist. Hóla mig. Ok. Drýðig. Gjala, nei, hei, kom við, leið. Leiðir ekki yfir hlutinu. Ok, drýðig. Ok, vestu. Ok, vestu gerðu það svona meira ákvæður, ekki svona. Við gjöðum það. Það er aftur. Ok, eftir því. Ó! Ég meina! Var þetta fór? Ó! Hvað er það? Ó! Skúlinn hættu. Hvernig var þetta með að við? Ó, ég veit það ekki. Skalið 1-10, hversu vondur þetta? Það var þetta alveg miljón volt. Þetta var bara alveg eins og ég gerði á það. Það var þetta alveg miljón volta farsíma. Frekar óþægilegt.